Fell-awen. Bɣiɣ kan ad wen-d-siwleɣ yiwet ɣef yaziḍ akked tyuzaḍ n tmazirt. Llant tyuzaḍ akked uyaziḍ yal ṣṣbeḥ sqerqayen yal tafejrit. Mi yiwwas iruḥ ɣur-s bab n tmazirt-nni, yenna-yas: "Ay ayaziḍ, ilaq ad tiniḍ i tyuzaḍ ur ilaq ara ad sqerqant, sqerqant kan keččini, muc ad ččeɣ aksum-ik gar-asent." Ayaziḍ-nni yewhem, iruḥ ɣer tyuzaḍ, yenna-yas: "Sya d asawen, d nekkini ay yesqerqan deg umur-nkent, aql-i dagi d représentant." Tiyuzaḍ nnant-as: "Yerbeḥ." Yuɣal ur sqerqayent ara ɣef yaziḍ, netta kan i yesqerqay. Yerna kra n wussan iruḥ-d ɣur-s bab n tmazirt, yenna-yas: "Sya d asawen, ilaq ad tesneqseḍ i ṣṣut-ik, lukan ad tezgiḍ i ṣṣut-ik d ameqqran aṭas, atan ad ččeɣ aksum-ik gar-asent, ad k-zluɣ gar-asent." Yuɣal yerbeḥ, yuɣal yesqerqeɛ, yesneqs i ṣṣut-is. Nnant-as tyuzaḍ: "Ayɣer akka tesneqseḍ i usqerqeɛ-ik ay ayaziḍ?" Yenna-yasen: "Maɛlic, helkeɣ, ad d-yas wass ad d-uɣaleɣ ad sqerqɛeɣ akken i ilaq lḥal." Yerna kra n wussan yuɣal yusa-d ɣur-s bab n tmazirt-nni, yenna-yas: "Sya d asawen, lukan ad sleɣ i ṣṣut-ik tesqerqɛeḍ, atan ad k-zluɣ gar tyuzaḍ." Yuɣal yettru uyaziḍ-nni, yenna-yas: "Lukan ẓriɣ akkagi, aql-i sqerqɛeɣ, ad sqerqɛent tyuzaḍ. Ad d-yas ɣer din wass ad nemmečč, ad nemmečč." Tanemmirt.